Abantu bo mu gisagara rero, mugende muvugane, mwipange. Niba mushaka kurima, muje mwiyasose en coopérative, mutubwire turondere ahantu murima, kandi muzoronka umugisha nkuko n'abandi baronka umugisha. Niba mushaka korora, tubereke aho mworora. Niba mufise umugambi w'ingurube cyangwa w'inkoko cyangwa tubereke aho mubikorera. None abandi boko babikora bakunguka, mwemwe mwohomba? Oya. Aha rero nibaza ko turiko turavugana ku bintu byumvikana, kuko igihe cyose tuzoba iminsi yose tugenda mu isoko, iyo soko izotuberabera tuyibona. Ariko ko turi indongozi rero, hariho n'ibindi dusabwa, hari ibindi dusabwa. Imbere yuko ndabishikako, mbanza kubabwira ibibazo bitatu. Ikibazo ca mbere: mbega wo kuri ndongozi, abo urongoye, abenegihugu urongoye, ubajanye he? Ko bagukurikiye ujiye imbere, ubajanye he? Ica kabiri: we kuri ndongozi, abenegihugu urongoye bakwiteze kwiga. Ica gatatu: mbe kuri ndongozi, abo urongoye ibyo ukora babihinziguriye? Ubona kuri ndongozi cyangwa umucacayi? Mwarababwira kuri mitumba n'abashebudokazi, mwaretse abasuma baja kwiba abenegihugu ngo nabadandaza. Kubera iki? Namwe barabatamitse. None mwabimenye? None byabera ku mitumba iwanyu, ntibyabera mu makazi iwanyu, gushika naho abanyamirama aho bafashe ingingo muca mugenda mukabavuguruza kubera kurigatira gusa indonke. Abenegihugu mwibaza ko batababona? Barababona ibyo mwigira, barabarindiriye gusa mw'ikorosi. Barabarindiriye mw'ikorosi. Ibyo byose kugira muronke inyishu ni ibintu bisanzwe, ari ibintu bitatu byubahwa. Icya mbere ni umwenegihugu. Umwenegihugu w'Umurundi niryo tunga rya mbere dufise nk'Abarundi, ni uwo gukingira ivyiwe byose bimushikire, vyiwe byose. Mwibuke ko umwenegihugu ari we mubose wacu twese. Ibyo turimwo n'abenegihugu babidushizemo, kandi tuza gukora ku neza yabo. Vuga uti: "Iki kintu nkoze, umwenegihugu arashibonamo." Arashibonamo, araza gukenguruka iki kintu ndagikoze. Aho niho ushobora guca ubona ko by'ukuri uri indongozi ikwiye, indongozi y'imboneza. Ubwa kabiri, umwenegihugu, sawa. Ubwa kabiri, amategeko n'amabwirizwa y'igihugu, lois et règlements, navyo kubaha amategeko n'amabwirizwa y'igihugu biri mu majambo atatu: kumva, kumvira no kubaha. Kumva, kumvira no kubaha. Ubwo twese turumva, twese turumvira, ubwo turubaha. Iyo ibyo byose twabikora, bimwe nababwira imbere ntibyoba bikiba. Kumva, kumvira no kubaha bituma ugira discipline. Nta gihugu gitera imbere kirimo indongozi z'abayindiscipline. Bituma ibintu byose bishira ku rutonde, l'ordre, ukarwanya désordre. Ubwa gatatu, n'agataka k'Uburundi. Agataka k'Uburundi bavuze ngo ni ntavogerwa, kandi ni ntavogerwa. Nababwiye ati ntawe ukorako, ntawe ukorako. Kandi birakaze. Abarundi bose tezo guhaguruka kurya abasirikare bahagurutse, kurya abapolisi bahagurutse, nawe umwene gihugu indongozi uhaguruke. Nababwiye, ndabisubiramo, igihugu c'u Burundi kirapanze, mugabo ntitujya mu kondora zose, kuko inyuma ya Burundi nta bundi Burundi buhari. Inyuma ya Burundi, pas de Burundi au-delà du Burundi.